Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hítara zeduggún añárar lidar ókkolor, hítara mara bad de. Hítara mara bad de, eçe kengóri tará statement tulibo, tará kengóri hoibo? Hítara beggín mara bad de, tará no ne. Eçe dhake zodi ARSA táke, fúno marail. Ami no goijjé fúno marail. Beggín ARSAr fiçor uore dito. Hítara hí mara bad de, gora bad de, ARSAr fiçor uore dibar no sádde. Ke ARSAr fiç dhoóñr no ne? Sari mikká de ARSAr fiçor uore di fare. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ítara mara bad de iín. Uggúa báiye ziín nam dóijjo, ledaiya melaiya tará, ya uore mane, Bangladecór mazé ziín senabahinní ainní, ledaiya ye thiañ hábaiyaré amot loi za báiye uá. Zulumot yamot cúru óiye. Ebbe biye buli loiyóre, dhahañti ar usu loiyóre. Iín tuáñra no dekó né ki? Iín tará gorá bad de, mara bad de. Hotá buzí faijjó né? Iín tará gorá bad de, mara bad de, ar Mog bagi loiyóre, militeri loi tará buzí za uggúa. Añára no mari né, tuáñra maro. Iín tará mara bad de. Añára no mari né, añárar nam óibo, añárar bodnam óibo. Mani zate tuáñra maro, tará Mogoré lagai de, buzí za tará uggúa. Dhorónle mare de, de Ruáingare sari mikká, házot faile Ruáinga, rastat faile Ruáinga, murat faile Ruáinga, zikká faikká Ruáinga, onot fura dile Ruáinga, sari mikká Ruáinga, furai fele de. Óto de Ataullah házar goré de, zon zon Ataullah nele no sár de. Ataullah zate hé beça no. Allaye taré hé beça no bana. Allaye taré bagossúa banaiye de. Bagossúa maille ekkuare mari fare de, ekkuare cúru gorí fare de, endilla gorí lamibo de. Adá adi gorí no lamibo íte. Lorair moidanor mazé Allar hókum nobir torika loi ekkuare lamibo de íte. Allah lama baile Allar modot loire lamibo de. Ar dinna lama no lamibo. Iín beggín tará mara bad de, ó báiyain. Ó mor báiyain, iín beggín mara bad de, tará mara bad de. Yar giya de dhaktor Yunus loi, uggúa baggunar bóle uggúa de giya ruwa hoçé, dong halir uggúa hoçé ar goijjé sare zon, Mog bagilla de militeri loi dol ói bela giya Arkanot. Ó moloi sobbore hoiyé de onora no foilla né? Hotá buzí faijjó né? Óde óde aijja target gorá roiyé, ARSAre ze sare dhauttu ze no fare ene. ARSAre furai fela buli óre tará kucíc gorér de. Zeduggún í marabar, Mog bagir áta, militerir áta, Nazarjon fulicor áta, beggín ítara marabar de óde óde. Dhaktor Yunus tará, ledaiya tará, Rohingya tará, iín beggín ítara marabar de. Tuáñra ekkán gá buzó báiyain, marabar de dó tará. Onora aijjó buzí no faro né ki? Ar Ruáingga, añárar Ruáingga báiyain asé de, Ruáingga ziín asó Arkan mazé. Aijjó foijjonto tará buzí no fare, aijjó tabbe ókkol fakkar, ó fuare fuare. Aijjó tabbe fakkar. Ó báiyain, haré mafita, haré ki goittá? Há? Eduggún manúic kiyólla añárar roton sári zargói? Zeduggún 1200, 1500 manúic mori giyói, tuáin abar. Iín beggín tará loi mukabela goittó buli beggín cóhid no óito né? Kurúa Mog to mari faitto, Mog bagi to mari faitto, 20 zone 1500 maincé. Suna gana de oton fari ar eta fit diyóre añára de Bangladecot zargói. Kessú halot no giyé, kessú guli mari mari fele, ar kessú dhoron diyóre, dhoron diyóre, dhoron fele, mari mari fele, hoikka goittá báiyain. Zeduggún marabar, iín beggín tará marabar de. Buzó né? Dekíba, incállah, Allar modot loire zettót lamibo moidanot, ítara neli no faribo Arkanottú. Arkanot góli baijjé de Mog bagi neli no faribo, incállah. Neli bela zaga no faibo de. Incállah, dekíba, thaim dure nai, hasé ai. Allar modot loire, incállah. Tará añáráre zulum gorí lodde, zulum gorí logó na. Iín tará añáráre zulum gorí lodde. Buzó né? Iín zade mani eçé zone hoódde, hoódde Mangáilla hoódde, bazi kol bái, ekol Mangáilla hoódde. RSO ye bóle Mondu bóle kaim raikké de. RSO ye hoçé bóle eçé hoódde, hono ARSA ne hoódde RSO ye raikké de. Modin dhahañti RSO kiyólla mosai eçé. Ar dhahañti RSO giyé de iín, decór RSO, Ruáingga RSO no iín. Dhahañti RSO, Bangala RSO iíne, sur gorí bela, dhahañti gorí bela, biya gorí bela giyé, zulum gorí bela giyé de. Ó báiyain, haré ki hoitá? Cótanor façar mazé manúic bicí fakkar. Haré ki hoitá? Añárattú zade arekkán hotá. Añárattú zade mani ezzonor ezzone etek gora gorí gorí, ezzone ezzonor gal diya mani mumkin ói giyói. Buzó né? Añárattú aijjó gari tulu nai, begari tulu asé de aijjó. Gari tulu howa, howa maincóttu asé. Hé, mukor uore gari tulu kolaile óibo né? Hotá buzí faijjó né báiyain? Rekod lamba ói zagói, añár rekod lamba óile maincé fúnto no sa. Zedún marabar, iín beggín zade ledaiya tará, holoti diyóre marabar de. Buzó né? Te añárattú aró hára mukabela gorí faittám, Mog loiyóre lorai gorí faittám. E fóde horí maiye zerúfain, zerúfain zinnala dahá diyé, hínnala zaga tinnán accíl. Hé zaga tinnán amote bana foijjé de no né. Hín banaitó añárattú thaim báinge de no né, ó bái, ó báiyain. Hétolla buzó né, incállah, Allar modot loi, añárar zulum gorí lodde tará, sarak nifá baiccé ma zole bicí. Beçi báiye Bormá zubanor hóborottí hoódde hondilla, Bangladecór maze iskulla fuainde, koleji ókkole, kolejor sáttoro ókkole, yar age zunná hókumot accíl, íbare de asé, Powerottú félai diyére híbare duñrai baade de asé, ar uggúa yai tamada hoiyóre aiccé de zennúa nam Doktor Muhammod Yunus sáb. Ibá hoóde decór maze yai hókumot hísabe, mani, Einsong Asuya hísabe, yai hókumot hísabe de asé ibá, noiya aiccé hísabe. Hoóde ibáye ki hoiyé, goto giyói de e macór 18 tarikor din Dhakar maze boithók óiye de, ére de asé, Nengan Dhakar kuzuli ókkolor muúntu de asé ibáye ekkán hotá hoiyé de, yían ki hoiyé? Ki hoiyé de? Hoóde ibár foóila hotá óilde, foóila target óilde, Ruáingga rifuji ziín asé, ítarare de asé sáaijjo modot gorón. Nengan Dhakar modot loiyóre de asé, mili zuliyóre Ruáingga ókkolore de asé, ítarar decór maze, Arkanor maze, furafuri hók loiyóre de asé, ítarare hefazotor sañte foóñsai don yían óiye de Doktor Yunus sábor target. Beçi bái hoóde. Hoóde íbaye decór maze hókumot ar uggúa accíl de íbare duñraiyóre yai tamada boinní de aijjó. Íbattú decór maze ar uggúa hókumot toiyar gorí íbar mutallek na hotábattára hoón accíl de. Íbar hotár hákikot óilde. Añí hákikotor buzái dide onoráre. Íbar hotá target óilde, íbaye ítarar decór maze íba noiya tamada uiththé hísabe ítarar decór maze uggúa ar uggúa noiya uggúa hókumot banaibar hotá no hoibó de. Íbaye hotá yían no hoi. Ruáingga rifuji ókkolor loi de asé target gorí, Ruáingga rifujire de asé modot sodot gorón duniyair modot loi. Ar de asé duniyair modot, duniyair loi de mili zuli Ruáinggare de asé Arkanor zominor maze furafuri hók loiyóre hefazot de sañte foóñsai don. Hotá yían kiyólla hoiló? Íbattú hotá hoón accíl de. Ítarar decór maze de asé íba yai tamada boinní. Decór maze ar uggúa hókumot anibar mutallek na hotá hoón accíl. Buijjó né? Íbattú hotom hotá yían Ruáinggare de asé modot sodot gorí zaibo hoiyé de, hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze hefazot sañte foóñsai dibo hoiyé de, duniyair loi de miliyóre. Hotá yían íbattú hozom no de. Íbattú no. Fura Bugdis ókkolottú hozom no de, Mogottú hozom no de. Buijjó né? Añár buzá yían. Bái, inde oinno loilla buzíle buzít faro. Íbare hotá iínoré gom gorí buzó, ó Ruáingga ókkol. Hotá Bangladecór yai tamada Doktor Muhammod Yunus sábor ziyán hoiyé Ruáinggar mutallek. Hotá yían Ruáinggar mutallek hoiyé de tolla, ítarattú Mogottú hozom no de tolla, midiyar maze uçí tuliyóre hotá yían hoódde. Hotá buijjó né? Arbar hoiyé bái, inde buzó man. Beçi báiye, hás gorí Doktor Yunus sábe Ruáinggar mutallek ziín hotábattára hoiyé, Dhakar maze boithók goijjé de, ére de asé, Nengan Dhakar kuzuli ókkolor loiyóre muúntu de asé, ekkán wada gorí, DPO gorí ekkán hotá hoiyé de, Ruáinggare de asé, modot sodot gorí zaibo, rifuji ókkolore. Arkanor zominor maze de asé, furafuri hók loiyóre, hefazotor sañte foóñsai don. Doktor Yunus sábor de asé, yían wada, yían hoiyóre duniyair kuzuli ókkolor muúntu de asé, DPO goríyore de asé, wada gorí hotá yían hoiyé de yían de asé, iínottú Mogottú hozom no de. Hétolla hotá yían midiyar maze ainné de añí buzí. Oinno bái inde oinno dhoilla bullé buzít faro. Lekin añí buzí de yían, yían hoiyé de endilla. Mogottú hozom no de. Ítarar hotá óilde, Bangladecór iskulla fuainde, kolejor fuainde de asé, dhakait hókumot kibare duñrai baade. Doktor Yunus sáb yai tamada hísabe de asé, Einsong Asuya hísabe, híba, mani, yai tamada boinní hísabe. Decór maze íbattú hókumot ar uggúa banaibar na hotábattára hoón accíl. Yían no hoi, Ruáingga loi dare target gorí, Ruáinggar, yían íbar wada buli buzí, íbar foóila kodom de asé, Ruáingga rifuji ókkolore hók loiyóre fargarai don decór maze. Hotá yían kiyólla hoiyé, yían hozom no de íbattú. Íbattú no, Mogottú hozom no óiyore, midiyar maze hotá yían tulí di de añí buzí. Buijjó né? Ebar sual aiyé de ó Ruáingga ókkol. Mog ókkol hoddúror hás óitte kom. Hoddúror Ruáinggare tobá de muúmikká aró tobá de borbad goríbolla ítara target rakíyore hotá iín hoór. Bangladecór raijja yai tamada Doktor Muhammod Yunus sábe Ruáinggar mutallek hotá hoiyé de yíanor maze de ítarattú attack gorá forer de hoón né. Iín attack goijjé de. Hóboror maze yían bála hísabe hoódde no ítara. Ruáinggare modot sodot gorí zaibo hoiyé de yíanor uore tará naraz de hotá iín hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín hotáre buzá foribó. Buijjó né? Iín beci lamba target. Ruáinggare ítara muúmikká honó dinó hók dibolla razi nái. Ar Ruáinggare Ruáingga hoiyóre manibálla Arkanor zominor maze nibolla razi nái. Bázi ókkol buijjó né? Bangladece no, oinno dece yó Ruáinggare de asé, Ruáingga hoiyóre de asé, Arkanor zominor maze de asé, Nengan Dhaka yó de. Ítara dibo de yíanor maze ítara naraz. Honó dinó accept no goríbo de yían, ítarar hotáttu sobut báiyain, buijjó né? Tóile ebar nizor koum Rohingya ókkolottu buzá foredde. Añára Mogore baf dhakileyó, bái dhakileyó, hé, boinor zamai mataileyó, maar nek mataileyó, honó dino Rohingyar hók no diyo bazi ókkol. Añára buzí din búl buzá, golot buzá, hókkor uore aiyó. Allah de Allar nobi hoidé torikar uore aiyó. Buijjó né mor báiyain? Ar mazide mone no hoór, fura koumore Allaye buzíbolla toufik douk, bana buzíyore guzí táibolla no. Allah de Allar nobi hoidé torikar uore aiyóre, juddo jahad gorí nizor hók loibolla Allaye toufik ata gorí douk fura Rohingya koumore. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ita hé acá hé boine deikko. Ekkán baiththá mesal hoi. Bangladec, Bangladec yar age hoide asé, Bangladec 1971 Ingrazi maze azad óiye de. Ekkán arekkán musolman decóttu itara alek óiye de. Pakistan ekkán musolman, Pakistan koum musolman koum. Bangladec yián Islami dec accíl de. Pakistanor hókumot accíl de, musolmanor hókumot accíl de. Musolmanottu musolman loiye de, hodún manúic cóhid óil, uá buijjó onora hoiba. 1971 Ingrazi maze hodún Bangali ókkol cóhid óiye hoiba né? Mara háiye, hára háiye hoiba né? Musolman to musolman loi juddo. Buijjó né? Kúci goríyore alek no, gorí no de. Hún diyore atot gorá foijjé hotá yián hoibálla saidde. Aijja Bugdis ókkole, Rohingya ókkolore de asé, e Moge Bormaiye, ende ahasanir sáte, holomor matá lariyore hók dibo hoó de yián, honó dino ói no fare de hotá. Wokto aijjó asé, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará golot báfa báfor, golot buzá buzór, ín bekkúnore mikká cúri di, hókkor uore aiyó. Allah de Allar nobi hoidé torikar uore aá sára, ham yián gorá sára, honó dino hók no faiba bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura koumore buzíyore, hókkor uore aiyóre, Allah de Allar nobi hoidé torikar uore aiyóre, nizor hókolla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله.